Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan. Wow, lihat, ada banyak mainan yang sangat keren. Widih, widih, mainannya sangat mantul-mantul. Mantap betul. Mari kita ambil teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini terdapat ada si kereta Thomas. Wow, kereta Thomasnya sangat keren sekali. Kita masukkan saja ke dalam keranjang ya teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini juga terdapat ada kereta uap. Wadidaw, kereta uapnya sangat keren. Kita masukkan saja ke dalam keranjang. Widih, widih, lihat teman-teman, kakak juga menemukan sebuah mainan yang sangat mantul sekali. Di sini terdapat ada mainan sangat keren. Wow, mainannya sangat mantul. Widih, widih, ini namanya adalah si mobil Batman. Bukan Batman, tapi Spiderman. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil Hulk. Mantul. Di sini juga terdapat sebuah mainan berwarna kuning. Wah, mobil balap yang sangat keren sekali. Wow, lihat teman-teman, ada eskavator pencapit sampah. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada si kereta James. Wadidaw, lihat teman-teman, ada kereta Thomas. Mantul sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil Batman. Wow, lihat, mobil Batman-nya sangat keren ya. Widih, widih, lihat teman-teman, ada lagi. Di sini ada mobil bus Gani. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada si kereta Thomas. Mantul. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini terdapat ada eskavator pencapit kayu. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini juga terdapat sebuah mainan sangat keren. Ini namanya adalah si mobil kontainer. Wadidaw, lihat teman-teman, ada motor balap. Kita ambil lagi ya teman-teman. Widih, widih, lihat teman-teman. Di sini terdapat sebuah mainan. Ada mobil truk tangki. Keren sekali. Wadidaw, lihat teman-teman. Kalau yang ini namanya adalah si mobil pemadam kebakaran. Widih, widih, ada lagi nih teman-teman. Ini namanya mobil kontainer. Dan lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil backhoe loader. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini terdapat ada mobil compactor. Wow, lihat teman-teman, kakak juga menemukan ada mobil pembersih salju. Dan ini yang terakhir teman-teman, di sini terdapat sebuah mainan, ada mobil bulldozer.